Dadus dezastre naturais ne'ebé akontese iha Timor laran tomak, husi loron 28 fulan Marsu to'o inísiu Abríl hamutuk 27. Autoridade Protesaun Sivíl atualiza dadus dezastre naturais ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha segunda-feira loron 3 fulan Abríl tinan ne'e, iha salaun APC Caicoli, Dili. Diretór Gabinete Relasaun Esternál no Komunikasaun iha APC, Anacleto Caetano, informa, hahú husi loron 28 fulan Marsu to'o inísiu Abríl, Autoridade Protesaun Sivíl konsege rejista dezastre naturais ho tipu tolu, mak hanesan rai-halai, ahi han uma, inklui udan boot. Ohin loron, dia 3 de abril de 2023, Autoridade Protesaun Sivíl kontinua atualiza informasaun balu ba ita-boot sira, ba komunidade tomak, ba povu tomak, iha territóriu laran tomak, ne'ebé liga ba iha asuntu dezastre ou komunidade sira ne'ebé mak afetada iha territóriu laran tomak. Tuir dadus ne'ebé mak ami hetan informasaun husi ita-nia komandu ona munisipál sira, Autoridade Protesaun Sivíl husi munisípiu sira, informa mai iha Sentru Nasionál Operasaun Protesaun Sivíl nian, i Autoridade Protesaun Sivíl kontinua atualiza ne'e dadus sira ne'ebé mak akontese ho tipu dezastre oin-tolu, ida naran anin boot, dezastre anin boot, rai-halai, ahi han uma, no mós inundasaun iha fatin balu. Balu hakarak informa mós katak la'ós de'it vítima ne'e uma ka ita-nia sasán sira de'it, maibé mós iha ita-nia maluk balu lakon vida. I ohin loron ami hato'o informasaun ida-ne'e ba ita-boot sira, atu hodi nune'e ita-boot sira bele akompaña no apar kada semana-semana. Update situasaun ka atualiza situasaun ida-ne'e husi kedas dia 28 ne'e. Dia 28 de março to'o dia 3 de abril, hato'o ba ita-boot sira durante semana ida, maibé mós akontese antes dia 28, informasaun balu ne'ebé mak ami sempre hato'o katak balu seidauk hetan informasaun karik, ami sei atualiza ba ita-boot sira depois de ami hetan informasaun. Aleinde ne'e, informasaun ne'ebé Autoridade Protesaun Sivíl hetan husi Sentru Operasaun Nasionál ne'ebé mak iha katak iha munisípiu balun la'ós de'it lakon sasán, maibé mós lakon vida. Entretantu, dadus hirak ne'ebé APC hetan husi loron 28 fulan Marsu to'o ohin loron, mai husi munisípiu hotu, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Reportajen Celestina Falo, Benigna Norris, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.